Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, cia saib tas koj yuav ntsib kev noj qab nyob zoo hab zoo sab kws koj ho tau lug pum kuv qhov video clip ntawm no. Es yog tas koj tsis xaav le caag no los thov nrug kuv nyob ib nyuag plag es peb sib tawm tsim txug ntawm txuj kev ntseeg Vaajtswv. Kuv xaav lug has soj lug tas kuas peb nrhav Vaajtswv hab kuas peb paub tas muaj Vaajtswv tag tag. Tau ib lub hlis ntau tag nrho nuav los yog ntshe yuav muaj ob lub hlis tag nrho nuav kuv tau hnov peb ib tug txiv ntxawm nwg tau has rau huv YouTube hab huv Facebook, mas nwg tau tshev los kuj yog tau yug has tas peb cov ntseeg Vaajtswv tes kuas peb yuav tsum nkaag sab has tas peb tug Vaajtswv ces yog peb txiv qhov chaw moog, hab peb lub ntuj ceeb tsheej ces yog peb nam qhov chaw xis xwb. Nwg kuj has ntau lug lug kws tsis zoo noog, tab sis peb cov ntseeg Vaajtswv peb tsis xaav has cov lug phem phem li ntawd ces ca kuv muab has li nuav. Kuv tas kheev peb ua tuab neeg nyob peb tub paub has tas peb tug Vaajtswv yog peb txiv qhov chaw moog, peb tub paub has tas peb lub ntuj ceeb tsheej yog peb nam qhov chaw xis. Es kheev lam peb ho paub has tas tug kws pub rau peb tseem ua tau paa tam sim nuav na yog leej twg pub, hab tug kws nwg nuav pub thaaj aav kws nwg tsuj yog leej twg pub. Es kheev lam nwg paub has tas muaj tug kws tsim lub nplaj teb ntawm nuav es nwg xaav le tseem tau tsuj thaaj aav kws nwg tsuj hov ntawd. Yog peb muab xaav txug paub Vaajtswv no tes yooj yim xwb os ib tsoom kwv tij. Lub cellphone kws koj naj nub thaam no yog leej twg tsim? Samsung Galaxy. Samsung yog tug tsim lub Samsung phone puas yog? Apple yog lub kws tsim Apple phone puas yog? Lub nplaj teb no ne, lub nplaj teb hab tej nub qub hab lub qaab ntuj khwb lub qaab ntuj dlub no, lub universe no leej twg tsim na? Yuav tsum muaj ib tug kws muaj hwj chim luj kawg nkaus yog tug tsim taag ib puas tsav yam. Es kuv xaav kuas peb ua tuab neeg nyob no tes peb yuav tau notice los yog yuav tau tsaag yuav tau tsim has tas peb muaj tug Vaajtswv ntuj kws tsim ib puas tsav yam tag tag. Es Vaajtswv tsim peb noob neej no mas Vaajtswv tsim peb yog Vaajtswv tug yaam ntxwv. Vaajtswv tsim tsaj tsis yog Vaajtswv tug yaam ntxwv, Vaajtswv tsim tej xyoob ntoo tsis yog Vaajtswv tug yaam ntxwv. Vaajtswv tsim taag tej nub qub txhua tsaav txhua yaam no tsis yog tsim Vaajtswv tug yaam ntxwv, Vaajtswv tsim peb tuab neeg yog Vaajtswv tug yaam ntxwv. Mas peb txhaj le muaj nqe hab txhaj le tseem ceeb dlua le kws txhua tsaav txhua yaam. Even though Vaajtswv cov tim tswv sau ntuj ceeb tsheej los Vaajtswv twb tsis yog tsim zoo le Vaajtswv tug yaam ntxwv, vim tas tsis tau muaj ib qho nyob rau huv Vaajtswv txuj lug qha tas Vaajtswv tsim puab yog Vaajtswv tug yaam ntxwv. Tab sis mas ho qha tas Vaajtswv tsim peb noob neej yog Vaajtswv tug yaam ntxwv. Yog le ntawd nub nua koj ntseeg Vaajtswv hab koj ca Vaajtswv lug kaav koj lub sab, ces koj yuav yog tug miv tub los yog tug miv ntxhais los yog tug miv nyuas vaaj ntxwv. Es kuv xaav tas yog koj yog ib tug ntseeg lawm no ces koj yuav to taub cov lug kuv has no, yog koj tsis tau yog ib tug ntseeg Vaajtswv, es koj tsis tau paub tas muaj Vaajtswv no los koj ho nrhav koj lub sij hawm, question rau koj tug kheej tas kuv yug lug nyob lub nplaj teb no na, es puas muaj Vaajtswv tag tag no, ho nrhav Vaajtswv hab. Es kuv tshab le ntseeg mej cov phooj ywg kws mej tsis tau lug ntseeg Tswv Yexus, lug ntseeg Vaajtswv tug kws tsim lub ntuj hab lub nplaj teb no hab peb txuj sa. Es kuv zoo sab kws koj tau lug ntsib kuv ntawm qhov video clip no. Tej lug kws kuv has no nws tsis yog lug kws yuav lug ua rau peb sib debate, tab sis mas yog kev ntseeg ntawm peb tug kheej xwb. Es kuv txuj kev ntseeg yuav paab tsis tau koj, koj txuj kev ntseeg yuav paab tsis tau lwm tug, tab sis mas yog tas yog koj muaj txuj kev ntseeg lawm no ces qhov kws koj ua zoo tej zag yuav paab tau lwm leej lwm tug. Es nyob li kws naj nub nua peb kev has lug yog kuv has lug zoo no ces kuv yuav paab tau lwm leej lwm Qhov peb xyum has lug zoo no yog Vajtswv txoj lug qha kom peb txhob has lug phem, peb xyum has lug zoo. Tu sab rau tej tug kws nwg paub has tas nwg tug Vaajtswv yog nwg txiv qhov chaw mog, nwg lub ntuj ceeb tsheej yog nwg nam qhov chaw xis. Es tu sab rau cov nuav ntshe npam kawg txug thaum kawg nwg tuag los ntshe nwg yuav nrhav tsis tau Vaajtswv, hab nwg yuav tsis paub tas Vaajtswv yog leej twg, es ntshe txug thaum kawg nwg yuav tu sab heev. Es ca sab has tas qhov video clip nuav yuav txhawb tau koj lub txhab zuj zus, es zoo sab ntsib koj lug saib kuv cov video clip.